Noz zo bet betek ar Meralez, taolenn brudetañ an armañ eo. Ha dastumet eo bet ar vojenn ivez gant Meraini. Hag lod a zo soñjet skrivañ muioc'h piv oa ar c'hanerezed noz-se. Perak e oant en em gavet e mod-se da valc'hiñ da vennañ dilhad, da gannañ dilhad, da vennañ dilhad d'an noz goude o marv. Hag François Cadic en deus dastumet, n'eo ket kostez un ael Pontivy met e Menez Are, en deus dastumet ur gontadenn lec'h ma lavar penaos ez eo merc'hed o dije lazhet ur bugel. Hag George Sand, Baraberry, en deus dastumet ivez ar memes istor. Ar merc'hed o dije lazhet ur bugel a zo kondaonet e mod-se da glask gwennañ un tamm dilhad a zeuint ket a-benn biken da vennañ. Peogwir ez eo pec'hed ar pec'hed bras zo graet eo setu. Ha Yann Darzan a zo bet awenet kentoc'h gant stumm Émile Souvestre, embannet e-barzh Le Foyer Breton er bloavezh 1844. Neuze, Émile Souvestre, kentoc'h eget soñjal piv eo ar c'hanerezed-noz a gont deomp istor unan bet tapet ganto, Gwilherm Poste. Dervezh an Anaon, e-lec'h mont da bediñ evit e re varv, e pase an dervezh en ostaleri ha da noz evit ar ra gaouenn, ra ket forzh, mont a ra gant an hent berrañ, an hent dañjerusañ. Hag ec'h en em gav gant ar c'hanerezed-noz en-dro d'ar poull. Eürus eo, rak e forzh peogwir e soñj n'int ket tapet ganto, me 'oar penaos ober, penaos en em dennañ, n'em eus nemet pa c'houlennin diganin sikour da vaskañ an dilhad, n'em eus nemet treiñ an dilhad en tu all, mod-se ne vin ket tapet. Hag e soñj an dra-se, hag e anavez a-daol-trumm touesk ar merc'hed-se e c'hoar, e wreg, e vamm, hag a zo manket o-zeir. Hag e klev e vamm e lavare dezhañ mallozh, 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 mallozh d'an hini da bet ket evit e anaon. Ha diouzhtu e deus ankounac'heat en deus ket soñj penaos 'oa etre an dilhad hag e tro en tu kontrol hag e torret e torret e eskern hag e en em gav mouget hag e vez gwelet dija penaos eo kavet an antronoz e bord an hent, marv bord an hent neuze. Boujiennoù a vez lakaet en-dro d'e gorf. An tan a chom ket e boujiennoù, pezh a ziskouez e oa e ene kondaonet d'an niver. Setu ar c'hanerezed-noz hag honnezh an daolenn-se eo taolenn brudetañ an argant. Prestet eo bet gant mirdi arzoù-kaer Kemper da meur a diskouezadeg e meur a vro. Prestet eo bet e Lille evit un diskouezadeg war L'Arbre magique, prestet eo bet Tri bloaz zo war e Landerne font Hélène Édouard Leclerc evit an diskouezadeg Don Ho, l'illustration de Tolkien. Prestet eo bet ivez e 2006 e penaos les galeries du Grand Palais, palieroù ar Palez Bras e Pariz un diskouezadeg Les influences artistiques européennes de Walt Disney. Ya, Walt Disney. Perak 'ta? N'eo ket sur, ouezer ket, n'eo ket sur 'vije bet awenet Walt Disney war-eeun gant an argant. Ne ouezer ket. Ar pezh a ouezer eo treserien Walt Disney, a oa niverus, hein, o doa ur pezh levraoueg bras-kenañ ha kred a-walc'h o deus gellet gwelet marteze an daolenn-se pe taolennoù all lec'h ma vez gwelet ar gwez e kemer stummoù tud e mod-se. Ha ma peus soñj, ar re deus bugale pe bugale vihan, ma peus soñj deus Gwennerc'h. Ya, lec'h bae Gwennerc'h. Gwennerc'h a zo tec'het d'ur poent bennak, Blanche-Neige, a zo tec'het dirak ar chaseer. Hag ha da poent-se eo e kemer gwez ar gwez stummoù spontus. Hag amañ, Les vapeurs de la nuit, an daolenn-se n'eus ket ampechet kennebeut, peogwir ez eo da Lyon. Enfin, an daolenn zo e Lyon, e mirdi arzoù-kaer.